Ore ake peekiya, ore ilarin tikitam oong'uan oitumia kaunti iropiyiani ena ampi pookin nikintalaku ilarin pokira tikitam oong'uan neoshokini Narok kaunti pookin enkutuk. Amaa ilarin tikitam oong'uan kaji kiata tokitin? Kaji kipuo kulo tung'anak? Kemiyiolo metii. Naa nalo amuk enkutuk tenaning entaboi naijo ina. Atiaka wero isho iyiook olosho neku neyanyit iyiook nikirote nisho iyiook olorika likiata. Nena ormushaara oishooki iyiook nikinya pooki toki natii. Aaku inya te Nairobi, nijo epuku te Mara, nisuju anya mpaka noo motorik mpaka nekunda kulie wuejitin. Najoki tung'uai olee lijo ole ino. Paa ore pee ijibu naa ajo mookure aas. Paa ina kampuni aitayio. Kake ore duo amu nejia naa ikununo, nikintoki aikilikuan kulie wuejitin nemetii nkera, nemekining'ito amu ina katiaka mikintoki dii mikintoki tenimiyiolo ajo kenyitai intokitin e county torisho iloonyita. Ore ina ake peepikini Mara, kiata apa oltung'ani oji ole Tapani tenaa keton ake etii ena kop, olapa kumok likiyiolo, ore ina ake peepikini Mara, neeku karsisi doi neibalakanyarieki oleng. Neeku ore ninye kulo oosujita neeku ninche irbungei kulikae. Aning eji ake ore ake nena Mara nikiyoki ninye shida openy. Yaani hii Biblia hii ni ngumu. Neeku ake najo maata nkumok kanyor intae oleng. Nikintoki aponu aanya lomon enkolong nimikishula onkera amu kaata nkumok neme nkumok nkumok neigero doi ntokitin tiatua kulikae. Nkumok oleng majo ninye kelimu taarifa. Amu amaa teneji Kioko neji Garayu Neji Olkiombo kegira Imero, neji Gavana kegira Imero. Amaa tiatua ilarin okuni naa kainyioo toki nina? Lorkijanani. Amaa tenikijo peigero irkijanani anaa kulo pee mitoki atoni meeta orkasi, kaa tabo ina? Ina najo ake kinkilikuana, kaji eng'orore tinewueji? Ewueji ning'orore? Nikijo ore ake kulo kijanani otii ene otoosho kura apa te fujo neing'urakini orkasi. Yesu emakosa? Ore meeta enkoshoke. Ore meeta enkerai nayieu emukate. Ninche taa kijibu ore amu kaunti ang sere amu ikarsis. Ore apa entoki natejoki amu ninye etejo etejoki number one county, ikijo etejoki number one, etejoki number one eeta iropiyiani. Ninye enkasis e Kisumu. Paa kajo Kisumu, mayiolo tenaa kibelekenye opisani. Etii ina gazeti. Etejoki apa kaunti ang oshi karsisisho pookin. Najo ore amu ikarsisisho kaunti, nigero irkijanani mia tano tano kila ward. Amu jamaa kulo lorgavanai. Amu inakata kining obo osina nkang'itie. Naa ina apa paajito ore ake ina olong apa paaku orgavanai, meeta oltung'ani limitayu boo lemeeta oshi. Ore lemeeta ntare tipika boo. Ina apa slogan ai naa ina enkomono ai. Naa nejia doi naaji najito duo. Mataretu olosho nikinya olosho lai aja nimikinosu osina otegelaka iyiook Enkai. Naa tenaa enaipang'a duo natii oltung'ani ole Tomoyo, ekiaja ntare kita taisere amu eking'or olosho.